Tro diwetha ar Stwnsh Sadwrn. Los. Tensiwn. Stwnsio. Timau. Joiwch y darnau gorau. Stwnsh Sadwrn yn fyw am awr a hanner rwan ar S4 ag ar-lein. Ie, a mae'r stiwdio yn llawn stwnshwyr stwnshlyd. A fi nôl yn y stiwdio! Yr un yw'r rheolau, dau berson yn brwydro yn erbyn ei gilydd. Mi fydd Hyw a fi yn dewis carden i chi, a wedyn pwy bynnag sydd yn colli, wel, sta'r rhif isa, sydd yn cael pay yn y chops. Ie, wir, ond mae yna gardyn arbennig yma, does? Wel, mae fi trio ffindo fe i ti. Na gen ni hwn yn fan hyn. O, na chdi. Da chi'n gwybod hwn yn golygu? Wel, os da ni'n gweld y cardyn yma heddiw, mi fydd y ddau berson yn cael pay yn y chops. Wodwch mas. Reit. Reit. Beth am i ni ffindo mas pwy sy'n chwarae A we heddi? eta, a we. A we. Pwy sy'n gyda ni fan hyn? Bore da! Bore da. Bore da. Pwy sy'n gyda ni fan hyn? Thomas ac Ellis. Thomas ac Ei, Ellis. da chi wedi troi fyny yn eich crysa pêl-droed Cymru. Boys, yn anffodus, di Cymru ddim yn gwpan y byd. Ond, dwi'n siŵr bod chi wedi bod yn gwylio. Da chi wedi bod yn gwylio gwpan y byd? Ydyn. Do, pa dima da chi'n cefnogi, boys? Ffrainc. Ffrainc? Fain. Ffrainc a Fain. Fain, ti'n med da fyna. Ti'n da, ti'n gwybod y stwff? Ti'n gwybod pwy fi wedi cael? Pwy, yn y sweep? Senegal. Botch, na. Botch. Reit mae Hyw a fi yn mynd i ddewis rhif drostoch chi. So, na i ddewis dros Thomas. Iawn, ta. Oce. Dewis chi gynta, ta. Reit, o, bach o densiwn, please. O. Thomas. Parchus iawn, 7. Oce, 7. Ma' hwnna'n mynd i fod yn anodd i fi gyrro. Ellis, wyt ti'n mynd i gael mwy na 7? Gobeithio, met. Hon di'r cardyn i chdi! Met, dwi'n sori. Ellis. Really sori. Thomas, ti'n hapus i roi pay i Ellis? Ydyn. Wyt Ti'n ti? edrych yn ecstatic. Newn ni gyfri lawr, oce? Mewn. 3, 2, 1, anrwydd ofn, Ellis. Good! Dim ar y gader! Mae gwaith clirio hwnna. Da iawn, boys. Da iawn. O, na, Joiwch y serious. penwthnos, boys. Bawd lan wrth nhw. Diolch, boys. Be oedd hwnna? Peit a paent? Oedd ar y gader, O, na, fyd. serious. Reis, gem arall. A we, pwy arall gen ni bore Boys yma? yni. Helo! Bore da! Bore da! Haia, pwy sy'n gyda ni fan hyn? Cynan ac Anes. Cynnan ac Anes. A beth yw'ch chi'n canu penwthnos yma, boys? Dyn ni'n mynd lawr i bwm, bwm, bwm. Hey! Welai chi na, boys. Ie. Bydda i yna o gwmpas 1 o'r gloch gobeithio yn neud Peis? peis. Ie, peis. Gwch chi mwy o beis fyna, siwr o fod. Chi'n edrych mlaen i weld rhywun yn benodol. Pa band ych chi'n edrych mlaen i weld? Mae bandiau clas gyda chi. Gobaith. So, maen nhw'n mynd i oel yn dinas mawddwy, ti'n gweld, rhan y bwbw bwbw. Mae yna llwyth o bands yna. Mae Criw Cyw mynd i fod yna. Dwi am bod yna. Y highlights. Ie, a mae Fleur de Lis yn headline o Erin Fflir. So, mae'n mynd i fod yn ddiwrnod anhygoel. Reit te, Mae'n braf. Anest, pwy ti eisiau i ddewis carden drosto ti? Fi neu Hyw? Di. Fi! O, gofio i. Oce te. So, Cynnan, fi ddewis i chdi. carden i Anest. Bach o densiwn, please. O. 5. O, iawn. Ddim yn bad, Anest. Ddim yn Reit, bad. wel, gobeithio na i osgoi'r 1 na tro yma. Rhaid ni weld. Reis, da chi'n barod? Hon di'r cardyn i chdi, Cynnan. Hyw! Nes i'n trio. Gaddo nes i'n trio, sori. Anest, ti'n barod pay Cynnan?
Barod? Mewn. 3, 2, 1. Hei! O, Annes, nes ti joio hwnna? Mam, stopiwch nhw! Stopiwch nhw, mam! Fi'n siŵr bydd llwyth mwy o beis ar y ffordd i chi yn Ninas Mawddwy nes mlaen. Ewch chi folchi. Ewch chi olchi a bydd mwy ar y ffordd i chi. Hei, ac os da chi eisiau chwarae pwy yw y frwydr ar Stwnsh Sadwrn, gwyliwch hwn. Pwy yw y frwydr? Pwy sy'n eisiau pe? Cofresio nawr ar wefan Stwnsh Sadwrn neu dextia Sadwrn a pwy yw i 8800. Falle bydd y dyn brwydro cyn brecwast yn fyw ar y teledu ar... Pwy yw y frwydr? Reit, mae'n amser i ni ddod i nabod y tîm yma. Chydig bach well wan, Jed. Ie. Efo'r olwyn yma. Reit, fel un mae'n gweithio iawn. Da chi'n mynd i droi i'r olwyn, a fyddwch chi'n glanio ar unrhyw un o'r gwthrycha yma. Maen nhw i gyd yn golygu fath gwahanol. Cwestiwn neu ryw fath o her. Er enghraifft, os da chi'n cael y meicroffon, fydd rhywbeth i wneud efo cerddoriaeth, y bensil, fe rhaid chi dynnu llun, y ci, fe rhaid chi wneud rhyw her i wneud efo anifeiliaid. Bob math o bethau. Rhywbeth yna. A fydd gyda chi 10 eiliad i cyflawni'r her, iawn. Os chi ddim yn neud e, neu chi ddim yn cyflawni fe o fewn yr amser, beth sy'n digwydd i chi, chi'n meddwl? Pay ar y job. A, allwch chi weld, mae yna ambell i bei ar yr olwyn hefyd. Felly angen osgoi rheina, okay, boys? Reit, tîm glas. Ni sy'n mynd gyntaf. Cody, awe, boys, spinio'r Off olwyn. Come on, Cody. Pay. Oh, no! Reit, ti di cael y pêl disgo. Reit, sefa fan hyn i fi, de? A mae rhaid i chdi, wan, wneud dawns robot. Iawn? Robot fel hyn, am 10 eiliad, ffordd yn efo chdi. Amser dechrau... 1, 2, 3, go! Nawr! Go! Waw! Dal yn Cody! Ie, can o fynd, Cody! Nice boy! Reit, mae bon chdi sy'n nesa. Awe, wash. Briliant! Come on, beth yn mynd i gael? Dwi'n meddwl peidio, maps. O, na, Kitty Saff. Reit, mic... O, ti di fan hyn, ni di'n joio hon. Ti wan yn gorau iodlo am 10 eiliad, iawn. Barod? 3, 2, 1, go! Iwdla la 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 la. Dal yn maps, dal yn Reit, Oliver, cyn i chdi sbyn blwydd, de? Cofi. Sbiwch ar hwn. Mae'n cael ei ben blwydd, heddiw! Ar ôl 3, pawb wedi. Penblwydd hapus, Oliver. 1, 2, 3! Penblwydd hapus, Oliver! Reit. O ti ddim yn cael pei, wan, ia? Neu pei dwi'n. Ie. Gwant, Oliver, sbiniau. Come on, pei. Oce, ti wedi cael y burger. O, pam nes ti gael hwnna? Reit, mae rhaid i dy gaptan di, sef fi, yfad smoothie ycha fi, dal hwnna i fi. O, na! Reit, sbia lliw ar hwn. A mae wyrdd, Jed. Di hwnna ddigon? Di hwnna ddigon? So ma'n logli neis, ffaith. Os dwi ddim yn yfad o, ti gael pei. O, na efo do. Go on, Hugh. Oce, 3, 2, 1. Hawdd. O, hwnna yn lyflu. Oliver, ti ma? Fel o'n i dweud, ti yn gadw ben blwydd heddiw, felly yn anffodus. Ti yn cael pei yn y top ben bynnag. Mewn 3, 2, 1, pei! Pei blwydd hapus, da iawn, boi. Ti'n gweld o'n eich di? Pei special pen blwydd. Da iawn, chdi, mes. Dos di as y tîm glas i fyncw. Reit, tîm glas, oes gynnoch chi negas i'r tîm gwyrdd. Dych chi fo negas? Ie. Barod? Mewn 3, I'r tîm gwyrdd, please. 1, go! Gwyrdd, barod i colli. Ydyn ni'n barod i golli? No way. Na ni, gan i weld. OK, Evan, come on, Off a ti, boy. Gwan, o smoothie na, neis. Nice, Wow. Reit, mae Evan di torri'r olwyn. Gym drosodd. O na, mae'n slofi. Mae spin a hanner rhaid i weid. O, na. O, lwcus. Popcorn, dyna fan hyn. Rhaid i ti esgus dy fod wedi sgorio gôl i ennill cwpa yn y byd. OK? Ma'ch amser.
yn dechrau nawr. O! Shot. Ma fe. Go! Calwyn! Go, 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 go! Yeah! Da iawn, Da iawn. Da iawn, Da boi. iawn, Ewan. Brilliant. Osian. Come on, boy. Gawn ni weld beth ti'n gael. Oes chi rôl yna? Gawn ni weld. Falle ni heb cael pay heblaw am. Na, eblaw, yn Osian. Oliver. O! Mechen. Reit, fi di ein. Osian, dyna fan hyn, boi. Ti'n barod, Osh? Cwestiynau cyflym i chdi. Deffro awr yn gynharach bob dydd, neu mynd i'r gwely'n gynt bob nos? Gwely, codi bore. Codi'n bora. Da iawn. Bod yn bry am ddwrnod, neu bod yn gawr am ddwrnod? Bri. Bry bach? O, ie. O, ni. Da iawn. Cael 2 dys ychwanegol, neu 2 dys bawd ychwanegol? Rai mis bawd o'ch bynnegol. Ie, pam? Dwi'n rhaid i camera. Da iawn, Osh. Da iawn, Osian. Da iawn. Oce, then, Gabe. Waw, waw. Reit, chi wedi bod yn y gym, chi, boys? Gweithio mas. Amser un. Ie, fi'n gwybod. O, mae'n stopio. Oh, pensil, oce, Gabe. O, ie. Rhaid i ti, ble mae fe fan hyn? Rhaid tynnu llun o dy gapten fan hyn. Heb defnyddio dy ddwylo. O! O! Pensil yn dy geg. Yn dy geg, oce. 3 a 1, o'r ti. Llun o jet, dwi'n i fod. Lle dis fi? Golen rhaid fan hyn? Beautiful. Os di o ddim digon tebyg, ti'n gael pay i geb. Amser ar ben! Reit, fas ar beiro i fi. Dangos hwnna i'r camera i ni. Dangos i'r camera i ni. Gabe! Beth hwnna? Geb. Gei hwnna gen i fi. Da iawn, Geb. Da iawn, high five, buddy. Masterpiece. Arbennig. Mae'n masterpiece. Oce, de, tîm gwyrdd. Neges nawr i'r tîm glas, gwydwch chi. Chi'n barod? Ie. Oce, ar ôl 3. 1, 2, 3. Ti di blas, ti di colli ei blas. O! Dim blas. Reit, tîm glas. Dyma gêm fwyaf eich bywydau chi, iawn? Da ni ddim yn mynd i adael Jed ennill heddiw. Dwi'n gwybod bod y talent yn y tîm yma. A da ni'n barod, boys? Ydyn! Dilo mewn, tîm glas, ar ôl 3. 1, 2, 3, tîm glas! Tîm gwyrdd, fi yw'r capten gorau yn y byd. Chi'n mynd dwylo saff, right? Fi yw'r capten gorau yn y byd. Chi mor lwcus i gael fi fel capten. Chi deall? Fi'n gallu canu. Fa-la-la-la-la! Diolch. Fi'n ddoniol. A fi hefyd yn gallu chwarae rygbi, a matebion dda dy fi. Ych chi'n barod? Ydyn! Come on, e! Be chi'n meddwl chi'n neud? Team talk. Reit, aloha bawb, mae eisiau bos ar y gema, a Aloha. fi yw honno. Felly, tîm gwyrdd, tîm glas, i chi'n barod i chwarae? Chi'n barod i chwarae? Fi'n gobeithio bo chi, achos mi fydd yr enillydd ar y diwedd yn cael iste yn y gadair oer! Ac yn cael gwisgo'r medal masif. Ond, mi fydd y tîm sy'n colli yn cael ei stwnsio yn y tân! Ond, mae eisiau rheole ar y gêm yma. Steff, sa'i ffansi wneud y tro yma? Ti'n fel yn dangos i ni'r rheole? Bai ti mas nawr. Oce, reit. Yn eich tro, mi fyddwch chi'n camu mewn. Camu mewn, wedes i! Oedd o falus! Heb y mwgwd gynta. Wedyn ti'n y mwgwd mlaen. Nawr roi'r mwgwd mlaen. Reit. Nawr ti'n hwylo am y bagiau ffa. Hwylo am y bag ffa, de. Wedyn taflu'r bag ffa at y cnau coco. Yn well na na, gobeithio. A wedyn casglu pwyntiau i'ch tîm chi. Cofiwch, reit? Chi'n erbyn y cloc. So dim ond 90 eiliad sydd gyda chi, oce? Reit, ei, sut da ni'n mynd i benderfynu pwy sy'n mynd gyntaf? Gawn ni fatha... Joke off! Rhwngddo fi a ti, Hyw. Yr unig ffordd. Iawn te? Yr unig ffordd. Yr unig ffordd. Oce. Beth mae Dafad yn rhoi ar dost? Be? Menyn. Reit, oce. Diolch, Steff. Diolch, Steff. Mae gynna fi un. Be da chi'n galw plisman o Lanberis? O, sa'n gwybod. Copa'r wyddfa. Hwna fe eisiau giggles. Geisi giggles. Oce. Os ych chi'n meddwl mae joke Jed oedd y gorau, newch lot o sŵn! Menyn. Reit, oce, os ych chi'n meddwl mae joke Hyw oedd y gorau, newch lot o sŵn! Bach o fflat i fi. O, Hyw, o'n i'n
joio joc ti, ond fi'n credu mae'r enillwyr yw Jed. Come on, boys! Felly, Dwi'n ni cael ddewis neu Dewis gyda gyda ni'n ni ail, boys. Ail. O, oce. Come on, tîm glas. Awe, come on. Oce, Reit, chi'n gwybod y Mabon, rheolau, digon boys. tebas Mabon, cam a ti mewn i'r pwll Ie, ie. gyda. Mwgwd Ie, ie, ie. mlaen. Mae dy amser Let's go. di yn dechrau. Nawr. Come on, Mabon, let's go. Come on, glas. Yes! Straight away. Mewn ati, Oliver, aros funud. Okay, aros. Okay, go. Go, Miss. Oh, unlucky. Come on, Hondi. Gon Cody. Come on, hitio nhw gyd lawr, bob un. Yes! Aros funud. Diolch, Ems. 10 a 50. Yes! O, da ni'n cyrraedd, disgo funud. Aros, a go. Ti'n mynd i ffindio un? Yes, bag fawr yna. Nath o woblo. Come on, Oliver. Ar dy ben blwydd, beth. Jackpot i ni. Come on, Sef. Neud back o waith, man. Unlucky. Coach, come on. Hondi. O! Fi torri'n set, man. Disgo funud. Cadi sefyll gyda funud. Sef, ti eisiau rhoi e? Oce, mae'n steppio. Awe, go. Oliver, mewn wysia funud. Disgo funud. Oliver. Mae'na bobl yn sefyll gyda. Disgo. Aros funud. Oce, go. Oh, unlucky. Come on, Mabon. Amser yn mynd, boys. Brysio. Da iawn. Come on, Cadi. Come on. Allai Da iawn, boys. Da iawn. Lot o waith math. Oes. Da iawn chi, boys. Ac os da chi adra wan den gwylio ac yn meddwl, go be, swn i'n ffansi go yn y bwch ma, chwilio'n bag ffa, taflwn at y coconut y falle, eich bod chi eisiau gael eich stwnsio yn y tank. Wel, os da chi eisiau bod ar y tîm glas neu'r tîm gwyrdd, gwyliwch o. Stwnshlyd, mae'r tîmau gwyrdd a glas dy angen di. I ddod i'r studio i gael lot o hwyl a eilla cael dy stwnsio yn y tank! Ennill neu golli, ti'n siŵr o gael amser anhygoel ac ambell i Mae Stwnsh. Os wyt ti a dy ffrindiau ffansi bod yn rhan o dîm, cer draw i'r wefan i gofrestru nawr, a falle byddu dîn sereni ar Stwnsh Sadwrn cyn bo hir. Reit, mae'r tîm glas wedi cael tro'r tîm gwyrdd i fi nawr. Osian, cama di mewn i'r pwll na. Come on, tîm gwyrdd. Mwgwd mlaen. Whoa. Mae'n amser di yn dechrau nawr. Right. Come on. 30 a 50. Da iawn. Whoa, dal sôn. Awe, go on, Evan. O, anwgis nesa. Okay. O, anwgis. Go on, nesa. Dechrau da, ni angen bach o'r lan nawr. Osian ar y frys, come on, Osian. Go on, Osh. Please. 50 a 20. O, Come on, Osian, boys. Disgo, Evan. Wow! Sorry! O'n i'n rhoi high fives i bobl! Un job, Jen, un job. Sorry! Mae'n saff! Mae'n saff! Sorry. Oh my god! Right! Hang on. Okay, off the team. Nesa! Come on, see what that's it. Oh, I love this game. Come on, Oshan. Oh, Nesa! Come on, Evan. Oh, amser Ben. Amser ar Ben. Mae'n agos, boys, dwi'n meddwl. Jed, yr yma, please. Fi'n dod. Y gair i ti. Ti'n iawn? Reit. Sa hwnna cadw chdi'n cwl, boi. Reit, na i roed y canlyniad a Damwain oedd hwnna, na i Cadi, rhoi fy marn. Reit, mi gafodd y tîm glas... 205. Wow! Now, boys. Ac mi gafodd y tîm gwyrdd... 125. Ac yn gwybod be? Ar
wir. Reit, dymawd yr cadwyni blodeuog na, please. Da iawn, tîm glas! Da iawn, tîm glas. Nhw'n sy'n ennill. Newch eich ffordd i'r gadair air os gwelwch yn dda. Newch tîm glas! Come on, birthday boy! Newch yn syth! Da iawn, boys! Nawr te, Da iawn. Nawr te, Efa a Steff, cyn i chi roed y peis yn y chops i'r tîm. Dewch Get a draw in, boys. Chi bod yn Mae rhaid i nghanol y atgoffa swyddfa chi, mae chi fydd yn cael eich stwnsio yn y tân! Mae'r gunge gwyrdd o, so mae'n oce. O, ddwch chi matcho te. Reit te, Steff a Efa, ewch amdani. Peis na chops, please. Mewn 3, 2, 1! Mae'r tensiwn chi wedi tymlo fe yn y stiwdio. Dyma'r quiz gwir neu gelwydd. Sneb moyn colli fe. Chi'n gwybod y drefen chi'n i'w arfer blaen. Na i rhaid i chi trwyddo fe yn gloi. Y daten dwym, sneb moyn dal hwn yn rhy hir. Os ych chi'n cael cwestiwn yn iawn, chi'n cael symud ymlaen. Ond, os yw'r daten dwym yn eich daw chi a chi'n clywed yr hwtel yma, wel, chi di cael ei am chi wedyn sy'n cael y pei. Mae di cael ei arno. Chi sy'n gymaint i chi di cael ei. Na ni. A fi chi fydd yn cael y pei, ond nid just pei cyffredin na Jed. Na, fyddwch chi'n cael y pei anferthol yma. Siwr chi'n tymlo, chi'n barod? Ie, rhan ni. A fi'n credu taw fi sy'n cael penderfynu. Pwy sy'n cael y gynta. A ti'n gwybod, Jed? Yeah! Na get ti sy'n cael y rhyw. Hei! Go on, e? Ho! Wel, yn bwythach na'r arfer. Barod. Ie, barod. Newn ni ddechrau'r amser. A nawr, Hyw, mae'r lleiad yn ei hangu, gwir neu gelwydd. Gelwydd. Gelwydd, mae'n crebachu. O, na ni. O, lwn i fi. Mae anifeiliaid sy'n geiaf gysgu yn breuddwydio. Yn geiaf gysgu yn breuddwydio. O, wedwn ni, mae'n rhaid gwir. Na, mae hwnna'n gelwydd. O, diflas. Mae gan dde Affrica prif ddinas, gwir neu gelwydd. Gwir. Ie, gwir, ydy, ma fe, ie. Mae'r blaned Uranus yn troelli ar ei ochr. O, siwr o fod. Ie, ti'n iawn hwnna. Llygad yli. Mae'n bosib plygu darn o bapur A4 9 gwaith. Yn gwir. Na, celwydd. Wrth gwrs taw 8 yw e. Mae'r rhechen yn teithio... Na'r ail dro fi wedi cael cwestiwn am rhechen yn y prefn dweitha. Mae'r rhechen yn teithio tua 7 milltir yr awr, gwir neu gelwydd. Gelwydd. Rai fi. Gelwydd. Na, mae fe'n wir. Vancouver yw prif ddinas Canada. Gwir. A celwydd Ottawa. Mae Central Park, Efrog Newydd, yn fwy na wlad Monaco. Celwydd. O, gwir yw. Come on! Mae gan y bêl golf arferol 200 bwchtwll, dimple. Gwir. Celwydd. What a record! Mae hi'n ddwrnod ryngwladol bingo heddi, gwir neu gelwydd. Gwir. Ti'n iawn! Mae mynydd Everest wedi enwi ar ôl person o Gymru. Na, celwydd. A gwir, mae'n wir, mae'n wir. Mae heiar Don Everest. yng ngwlad octopus yn ei helpu i anadlu o dan ddŵr. Gwir. Na, bro, Brysio nes. Y llythyren A sy'n cael ei ddefnyddio fwyaf yn y Gymraeg, gwir neu gelwydd. I've started, so I'll finish. Na, sorry. Ni wedi cael ei hyw, der di dro fan hyn. Mae hwnna'n brodi fyna, mae hwnna'n bach yn dod. O, diolch i'r drefn. Ti sy'n cael y pei o ma, sio ti'n tymlo hyw. Arbennig, met. Ie? Dwi fod yn di watcha Toy Story nes blaen, so fe gen i O, pein fe ti'n drewi o bei. Yn anffodus, chi'n adcolli gêm y datan dwym oedd heddiw. Felly... Rhaid i Toy Story aros na ddod. Ie, come on, e. A wed, ta. Mawr bawd, mewn. 3, 2, 1... Da iawn, Hyw. Reit, amser i ddod gyfarch y tîm glas am ennill. Da iawn. Yn y gadair air, o'r yn anffodus. Y tîm gwyrdd, y tîm i, di colli eich yn y tank. Barod, boys? Come on, e. Cyfwch naw, mewn 3, y 2, 1... Mwynhewch y penwythnos a ni welch chi gyd wythnos Nesa! Ta-da! Am fwy o fideos fel hyn, cofiwch hoffi, rannu a thanysgrifio.